Sultan Chuy, and I will dirvi dio, kai nun estas la dek dua posttag meze, kai mia frato, kai mia pacho idos al Hobarto por preni la motorbiciklon de mia frato, ĉar nun ĝi devas esti preta, kai ankaŭ ni esploros kelkajn tunelojn tie. No, do... speakere, Esperanto, mate. Jen mia pacio. Mia pacio estas unu el tiuj homoj kiuj ofte diras: "Vi estas en Aŭstralio, parolu angle, fekulo!" Kaj lia propra filo ne parolas la anglan. Saluton, Joe. Saluton. Saluton, kiel vi? Saluton, kiel vi? Ni devas veturi 12 kilometrojn entute por atingi la pinton de Monto Wellington. Kai Monto Wellington verŝajne estas la plej granda monto ĉirkaŭ Hobarto, kai ni simple volas iri al la pinto. Jen la plej alta telefonturo en la tuta de Tasmanio. Unu el la plej malbonaj aferoj, kiuj povas okazi, ĵus okazis al ni. Ni estas survoje al la supro de Mont Wellington, unu el la plej grandaj montoj en ĉi tiu parto de Tasmanio. Kai nia auto subite varmigis, kai ŝajnas ke mankas al ĝi akvo. Mi ne scias kial. Eble mia panjo forgesis meti pli da akvo. Nun ni devas atendi ĝis la auto malvarmiĝas, kai eble poste ni povas trovi akvon ie proksime. Do, jen nia vivo. Vi povas aŭdi la motoron. Do vi povas eble vidi ke la bolanta akvo simple volas eksplodi el ĉi tie. Fek, mi povas senti ĝin, ĝi estas ege varma. Do mi supozas ke pro tio ke ni devas atendi la aŭton, mi simple trovos ie por pisi. Tie spektas bone, do mi iros tien. Who's that leaking from? Getting too fucking hot again. Fuck. Got back up. Do ni nun estas en la auto, estas truo en la akvo tanko. Kaj ni esperis ke ni povas veturigi la auton malsupren. Kaj espereble la aero povas malvarmigi la motoron, sed ŝajnas ke ne. Ni devas haltigi la auton. Eble ni devas telefoni al iu por treni nin. Kaj nun mia paĉo diris ke eble ni povas uzi la anstataŭan tankon por la akvo en la mezo de la motoro, sed ni devas atendi ĝis ĝi malvarmiĝas. Kaj ankaŭ ni devas trovi fonton de akvo. Kaj ni estas sur la supro de monto. Ah, bonege, ni ĵus trovis fonton de akvo. Kai nun ni volas plenigi niajn botelojn per kompreneble la akvo kaj poste enmeti ĝin en la motoron de la auto. Do denove ni estas en la auto kaj ni provos atingi la pinton de la monto, kaj ni ĵus plenigis la auton per akvo. Ni fakte plenigis la motoron mem, ne la akvotankon, ĉar estas truo en la akvotanko. Espereble ne estas truoj aŭ rompoj en la motoro, ĉar se estus, ni estas tute fikitaj. Do finfine ni atingis la supron de la monto, kaj espereble nun mi povas montri al vi Hobarton de supre. Do, mi esperis ke vi ĝuis tion, kaj nun ni idos al Hobarto. Espereble ni atingos ĝin, ĉar eble nia aŭto simple rompiĝos survoje. Tio tute eblas, sed mi esperis ke ne. Do jen la momento, mia frato konservis sian monon dum jaro por ĉi tiu momento. Do vi povas imagi kiom da energio li nun havas. Do jen ĝi. How you feeling, bro? How you feeling? Yeah, all right. Pretty good? Yeah. Pretty good? Fek al mi estas tre bela motorciklo. Pro tio ke mia frato estas lernanto de la motociklado en Aŭstralio, li devas porti tiun montrilon. Ĝi estas flava losono,
kai tio simple signifas ke li estas lernanto al la policanoj por ke ili povas scii kion li rajtas fari sur la motorciklo. Do nun, mi kaj mia frato estas hejme kaj kiel vi povas vidi komenciĝas noktiĝi ekstere kaj nun ni volas spekti televidan serion el Usono. La nomo de la televidserio estas Fear Factor Usono. Mi tre ŝatas ĉi tiun televidserion. En la serio multe da homoj kuniĝas kaj devas fari multe da strangaj kaj tre naŭzaj kaj tre timigaj defioj kaj mi tre ŝatas fari defiojn. Vi scias tion. Mi jam manĝis paketon da vasabio, mi jam manĝis bovlon da kapsikoj kaj ankaŭ mi manĝis araneon. Do unutage mi fakte tre ŝatus se mi povus starigi aŭ organizi fiefekta Esperantujo. Imagu tion. Mi volas ke vi ĉiuj manĝu araneojn. Do nun estas la deka vespere kaj mi intencas eliri por trovi indiĝenajn bestojn en ties naturaj medioj. Espereble ni povos trovi eble kelkajn valabiojn aŭ eble eĉ tasmanian diablon. Mi esperas ke mi trovos tasmanian diablon. Se ni trovos ĝin, vi certe scios, ĉar ĝi blekas tre laŭte kaj tre akre. Do nun ni iras. Nun mi estas en la mezo de la arbaro, kaj mi serĉas bestojn, sed mi komencas senti kvazaŭ mi estas en Slenderman, ĉar mi simple vidas arbojn ĉirkaŭ mi. Mi ne certas ĉu estis bona ideo. Kion ĝi tekstas? Ĝi tekstas... ne povas klare vidi ĝin. Unu momenton. Ah, bone. Mi tute ne povas vidi ĝin de tie ĉi. Mi simple sekvas la sonojn de la bestoj en la nokto. Do mi pensas ke mi jam esploras dum horo kaj mi ofte vidis bestojn, precipe valabiojn, sed kiam mi proksimiĝas, ili simple forkuras antaŭ ol mi povas filmi ilin, kaj ankaŭ la lumo estas terure ĉi tie. Do mi povas vidi ilin, sed fakte la kamerao ne povas vidi ilin. Mi serĉos iomete pli, sed se mi ne povas trovi bestojn, verŝajne mi ne povas montri ion ajn al vi, do tio estus tute fekita afero, ĉu ne? Do tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin en la mezo de la nokto kaj mi ĉasos vin.